Hi everyone, in Inkulu, Bangalore Palace Vaida. So very nice and beautiful palace. Bale. We'll reach Rink Lake almost 2 hours with all the traffic signals. Finally we'll reach Aya. And ಬಂದು 5:30 ಇತ್ತು ಬಟ್ ಲಕ್ಕಿಲಿ ರೀಚ್ ಆಯ ಹಾಫ್ ಆನ್ ಅವರ್ ಸೊ ಫೋಟೋಸ್ ಪೂರ ಕ್ಲಿಕ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಇತ್ತಿಜಿ ಐಕ್ ಇಂಕು ಮೂಲಿ ವಿಡಿಯೋಸ್ ಮಂತಂದು ಲಾಸ್ಟ್ ಆಕ್ಚುಲಿ 1 ಇಯರ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಇತ್ತು ನೋಡಲ್ಲ ವಿಡಿಯೋ ಸೊ ಬ್ಲಾಗ್ ಉಂಟು ಚೆಕ್ ಮಾಡಿ ನೈಸ್ ಪ್ಯಾಲೇಸ್ ವೆರಿ ಬ್ಯೂಟಿಫುಲ್ ವೆರಿ ಎಲಿಗೆಂಟ್ so beautiful just looking like a wow Ninkla family members Akulla enjoy malpendille the yellow gang hello boys one boy is here Naksh say hi say you see you see so please don't forget to like so don't forget to like and subscribe and comment thumbs up ನೀವು ಕರಬಲ್ಲಿ ಬಾಬಾ ಹಗ್ಗ ಉಂಪುನ್ಗೆ experience ये यहाँ कितना रहता है what I can say in Tullu actually what Tullu I cannot understand ಇರು ಲೈಫ್ ಇರುತ್ತೆ ಅರಡ ತುಳುಟೆ ಪಾತಿರ್ಗೆ ಅಲ್ಲಿಗೆ ಅರ್ಥ ಆಪನ ಅದು ಬರ್ತಾ ಆಪನ ಉಲೆ ಇರ್ಕೋ ಇರುತ್ತೆ ಆಯ್ತಾ ಪ್ಯಾಲೇಸ್ ಲೈಡ್ ಎಂಚೆತ್ತನು come on how I can say in Tullu ಓಕೆ ರೀ ಅದು ಅರ್ಥ ಅನ್ ಬನ್ನ but what she is asking me I need to know right asking Siri your travel experience how long what I can say is well as normal we have this hectic traffic where we have to only cover around 25 kilometers and that too also in 2 hours time we reach over here and it was a good experience we can see some antique places antique pictures some heritage places ತುಳುಟು ಬಲ್ಲ ಬನ್ನಿ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಇರತ್ತೆ Tulu Barpuchi and yeah we were not allowed to take a picture inside so we cannot show you what's happening inside but from the outside you can see the palace looks really beautiful and you can see the garden also in front of us ಪ್ಯಾಲೇಸ್ ಮಸ್ತ್ ಪೊರ್ಲಿತ್ತನ್ ಬನ್ನಿ ಅರಮನೆ ಮಸ್ತ್ ಪೊರ್ಲು ಇತ್ತಂಡೆ ಕಿನಿರಾಜೆ ಏ ಬಂದಳು ಫುಲ್ ಬಿಸಿ ಜೋಜಾ ಫೋಟೋకు కూర్చునేరు స్మైల్ వన్ప్లే పిల్లి నిలిపిన జోజా పిల్లి నిలిపిన ನಾದೆ ಜೋಜಾ ಅವು ಅಲ್ಪ ನಾನು ಅಲ್ಲಿ ಜೋಜಾಲಗೆ ಅಲೆ ಹಾಯ್ ಪ್ಯಾಲೇಸ್ ಇದೆ ಬನ್ನಿ ಪ್ಯಾಲೇಸ್ ಇರಲ್ಲ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು ವಿಧಾನಸೌಧದವರೆಗೆ ಬರ್ತಾ ಕಾಟನ್ ಕ್ಯಾಂಡಿ ಕೊರ್ಲೆ ವಿಧಾನಸೌಧ ಕಾಟನ್ ಕ್ಯಾಂಡಿ ತಿನ್ನೋದಿಲ್ಲ ಪೂರ ಕಟ್ಟು ಅನ್ಪೇರ ಆಪುಜಿ ಕಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಡು ಓಪನ್ ಆಪುಜಿ
ಲಾಸ್ಟ್ ಇಯರ್ದ ಬ್ಲಾಗ್ ಉಂಟು ನಿಕ್ಲಿಗೆ ಪ್ಯಾಲೇಸ್ ಕಟ್ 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 ಮನ್ಪೆರ ಆಪುಜಿ ಈ ಕಟ್ ಕಟ್ ಆಪುಜ ಮನ್ಪೆರೆ ಶೀ ಗೊಚ್ಚಿ ಸೊ ಇಂಕು ಮಸ್ತ್ ಎಂಜಾಯ್ ಮಲ್ತ ನೈಸ್ ಬಲೆ ನಮ್ಮ ಪ್ಯಾಲೇಸ್ ದೌಲಾಯ್ ಪೋಯಿ ಅರೆ ಪ್ಯಾಲೇಸ್ ಕ್ಲಿಕ್ಕಿಂಗ್ ಅಂತ